اش في كنت اش في لوان كوم دابيتود السلام غادي لهنا ثلاثة وسلام على راسي قد نخدم يون اللايف كاع نروح لقاعد الشويث نذكر نروح لقاعد تاشيل تدنجبد لا خاطر الحياة كي الشفورة رويني لها اين حملا مادي ماسكي كرا الشوال با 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 فازي فو الورا ساكين سي اون ريبونس يتربع في قيضان اه تربع في كراك قجانا كان سنسير سوغا فوس اسل العجب ساكي راسني عجب شو رسالتا دي ماسكي حبط الماسك الوالين الورا هي افون دو كومونسي اللايف لو طون تبارطاجي مادكش من مقطع سي دوان اه اش نهدو غير شونسون يقول جانا كي حاشات وين ماشي كون وين ثاكي خدمات يا لونطا تغليد بيل بوال الله راس انت هذا وين وثني اليه فغام القرا وزت مال طوندي بارطاجي في مثل لابوني فخاطر لاباج تاعي نوريك جي روش انا فيرتيسمون نفسنا نفسنا بهضرا زيدي قومي زمرن جي قشان اتسجل فنكمل بريدك زيتك دينا ابريدي ودي كمل نفسنا نفسنا بهضرا زيدي قومي زمرن جي قشان اتسجل فنكمل بريدك زيتك دينا Mettez-vous en place. Parce que tu as qu'à le fond de Mercazis. Ça va le voir. لهلكيك يخدع سمين لمبرك شمين غالك نغابا قلبي ويصحي السيف وبغات يرضي السيما ويلي ما يني سهل في تبادة فضل قميقا نفسنا هاي ما يغضرن زيدي قومي زمرن شكو شر عاد شكل فلك من بريدك ديتك ديما نفسنا نفسنا تغضرن زيدي قومي زمرن شكو شر عاد شكل فلك من بريدك ديتك ديما متر بركانه قرات شعر ضام كي اكيد سالي وزراري راك ها يا سي بو ها يولي لو كان ماك ذي الحنانة لا غيز مرينا نيسا فصدقني وتجر حالا بس على كنيسة لو كان ماك ذي الحنانة لا غيز مرينا نيسا فصدقني وتجر حالا بس على كنيسة قربت الأبس بيضة في طاتس حلمي سانيسة
ونتقرر غث من سقد جغاب ومكاليس أيمي ويسحي السيف وقلغات ينضي السيمة ويلي ديني سدد في السباد تفرد قميمة نفسنا نفسنا بهضر ذا يدين قومي يزمر شق شر عن السجن فلك بريد كريت كريمة نفسنا نفسنا بهضر ذا يدين قومي يزمر شق شر عن السجن فلك بريد كريت كريمة سال مرثن وين الزول انكور اون فوا في لاكونت الزول في اللوان حبابا ولد ولد ماشي كانون فورس كثر نزيه الوغ زلوك في الحباب الا نداكي متر بركان دار الشيد مسيو ايت حمد مازال دحق نوياض اسرار الوغ اساكي اثنتي دنسرسكوا في الطابله هكا كيت بغاب اش فجت مال طومبيل تتغلي مدوكلي واني يقور وقروي ويقور يقور والزمر راه يدحبسو زاد شو الزمر ما يدحبسو مصرصاص كان وانا غير نظن سير تغلبا كون تير ركزا غلبا كون تقبالي تغلبا كون اشو النظم الدراع غلبا كون اي تبغى مغلبا كون داكور اي ثمثنا شاكود هضره راه في الماكل وي بيان سور هضره في الماكل ما هضره في لي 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 زيكس ماكيست لي ناف لي تورشون سال يقدر فرحات مهني دايور جل فيليسيت صافي لونطون على راسه كي جل فيليسيت اكل لي تورشون ني يقدر فرحات هسا كذا وانت تفكر هسا وانت تفكر لا بيوغرافي نسن لو سي في نسن سون اكسبسيون هاد الجوره هذيك او الناس ما ايات مثلا قال انا ندير كاسي لا نيا نوان on ne va pas leur donner même pas de l'importance de citer leur nom. Mais qu'il n'y a pas de dire Maître Berkane, Iqjan, Agikam, ça suffit parce que Iqjan, au sens propre du mot. D'accord. Ah, bien sûr, bien sûr. Bien sûr, Bachel Koupline. Bachel Koupline, il a qu'à dire Iqjan, sinon non. Bien sûr. Alors, Adjouir avec Awinath, tu menaces que tu n'es. نختيد كان امكي كسلا سنخ كاسميث الليض ان سامبل شيان انفرحث اتروح ظل الله قارز داويض ثم دا كلتي سيرا تستعصر انت ذي خدم الشغليس مي فوق الشغليس استجد لما نينس كتا تروح ذي شو اللي بوس دو رسبونسابيليتي ذي كذك فرحث سي بور ساك جو فيليسيت فرحات ساكي سني كناكم vous êtes que مثلا vous êtes tous insignifiants dans le mac d'accord نسا شير لي سيفينون فهمك اذا قريتونيد اذا قريتونيد تيلي مدير كازن تيلي متيلاوين تحمل مثقبيلي ذني زعما شو تمشلي ماكن وتخلى المرا ميم با تمشلي نش تقبيلي ختيني اوينا النظام الا يون ودقر غير ميسميس خاطر يتشكي طاشي يتروي سي تيك توك يتروي سي فيسبوك زرا ميسميس كون واري خمن اسميس حاشات ونا غيول استعرابت فوالا اسميس اغيول استعرابت افو دو شيرشي الور الدوزيام ماكي اكنا ديكرا لي تسجل مسكين دي لايف الى اوكون في اوكون في اثي ضف اللايف اي ديك شمن دي فيسبوك اثا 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 فادين هكا الور لو كنت ديت تستحيم اكن تبغون تشاوم يا غوبل انا قول الماك اوكي لكن شو ان كار افيك مي جو سو فيير دو مي برانسيب اي سون فيير دو لور برانسيب او موا فيزاج ديكوفير الا قارنت في لين تخمم قارنت في لسنين تخمم D'accord. Les au moins, ils ont des principes. Même avec ils sont condamnés à mort. C'est un des mandats d'arrêt qu'ils le gouvernement c'est leur choix, c'est leur problème. Les Kini, si je menais ce combat avec le MAC, d'accord, malgré tout, j'en suis sûr et certain que je suis plus respecté chez eux que vous. Quand on vous dit d'accord.
استخرم تسيل ماك داي وتخرم مرار باش تغفر الله إذا قريكون يد إذا قريكون يد إيفو زادي سا أون بلا لا بلاص دو ستالين غراد وري ظالي ما انا شو ندي نادين باسكو مو شوي با كونسيرني شوي با ماكيست جيتي سيمباتيزون إلا ياون لا بوبيل دو فرحات ريكوبيري بار لي سيرفيس الجيريان الوغ دا كوري ظالي ما راه سي اون فيغيتي سي اون فيغيتي السكي فوز اتون تانا de jouer sur l'avenir de certaines personnes. Mais quelle hadara qui est vraie parce que je suis libre. Ou c'est Yagara Shikour. J'étais sympathisant du Mako, c'est Yagara Shikour. Qu'en liberté, je suis moi-même. Je suis moi-même et fier de mes principes, de mes valeurs. Ou c'est Yagara Shikour, nulle part. Khunouid, Hawajman guide. Il y a un guide de Farhat, ça va même dans Nélan. Je sais tout. نعاون تندو ساعد وسنا قاعد ندير لايف نعاون خلوي ما تيري ما تخدم ملي لايف نكتش فيه التليفون سي تافو دو كومبروند داكار الو ولا شاشة العظم فوز اريفي ترو جون دون ان موند ترو فيو هكا الور اسي قاعد تخدم ملي لايف دون ديجا بور غاني فوتر في وون فات بيتيي فريمون وون فات بيتيي فوز ات لا رو لكن هاد الكلام سي 8 الصباح المدى 5 الصباح ديري لايف باش تجمع مع 10 دروس تيك توك سي مالورو بوغ ورث لي مانا وتسعي ماري اسم ذي الماك الماك فوزا كونسيديري كوم دي بتي بيون تو سامبلومون اغري كون شا الور سويون موان دي زوم و دي فام دو برانسيب بوركوا دو جوي سور لا في دي زوطخ بوركوا Pourquoi vous jouez sur la vie des autres, des innocents? Amin Rouch, il a toujours dit, même quand j'étais en Algérie sur place, là, c'est des innocents qui ne méritent pas d'y aller derrière les barreaux. Que nous dit la mort, nous, nous, d'avoir ma fille détenue d'opinion. Ah, mais qui est maintenant, nous, à ce que vous utilisez votre statut, vous êtes des anciens cadres du MAC, vous êtes des cadres des toilettes, le MAC. فرحتي فوزا جامي كونسيديري سكي ميم مالا صحاب لي سيرفيس هادي تبع نزر بلي ذا شكون داكور جامي جامي نيك ميليتون اكتيف دي لامر ورشي لي ايش وانت اكزيستي سنا كون هذا باي يدبان ما كاكي حقا كلي هذا ميليتون ماك حالتي اسكي فوزي تيليزي سا بور دراكي لي زوط لا وتلعب مسي قراي مسيثي مغبان كل عبارة غارة سي قراي مغبان انا لعب سوق الريو مي جامي كغارنتي في ما في نيتشر كان غلطي جرحت تساو صراحة مدا لابيتيسيون باسكو لابيتيسيون فو ديرونج لابيتيسيون فو ديرونج فو ديرونج بوكو تبغى ما تساعد دي ميما نون تبغى ما زعما تيري زريغ بالك هذا الام كان قمدو كان اليوم كل خدمة مي ذا ونفك لامبورتونس هضر ندا في لابيتيسيون ديال اللايف نون فو ميريتي ميم با لو كان هذا فا ان دو فو نون دي لابيتيسيون افاسير وكنا حوايج جيران كنا هنا نو اوني اون بوزيسيون دو فارس باسكو اوني دون لا ترونسبارونس اون سي سكون دي اون سي سكون في اون سي سكون فو نكري لابيتيسيون ادقار اتكس محق راني ديت مورث القبايل وين يخدم انا دي خلصونا نخدم انا دي الثاقه فوالا لو بوت دو لابيتيسيون كون ويثينا لا وستبغى مرا باسكو اون سمومون vous êtes en relation et le quand اللي مدير قزل نغتي لاوين تروح مع رث مورث فاش شو تروح مع رث مورث وزيت دي ميليتون دو ماك نورمالمون vous allez être condamné comme les autres comme les autres c'est ça la justice mais rien n'empêche شم ديسكاريت مو تو غالم ديسكاريت مو ثورا تخدم ملي زون كات دي لي لايف واش كاع ما لعبش واش اشو يسمات كاع ما تسبيدي ما ولا تخدم ما راسي ويتر دو ماتان ما تنكر دو ماتان غراتويتمون ما تعني روشو ما تحفظ من شو على كي نسني كون جو مون فو لا فيريتي تاع الدنيا ها فوز ديفوندو فوز ديفوندو دو فو فرير تسمي ذا من بوات مثلا نون تسمكسو من بوات مثلا نون وتسحي مالي العار مالك تيني ابو رورو سندير ريكون جي سيتي تون نون دي لايف تو كروا جي لي في بوغ ريان زرير بلاك زعزعه زرير بلي تريقي تساك
وقذني يومي تهضر دي ثمورث افيك طون فرينا طون فري برينا داكار زران توران ذا شو تهدرض اون دور تتفضع كل شيء الماس تتفضع من شبالي ايه زران ده ترض داكار اسمي تفضحا غي سميك وقذني تورا ومي تقدش دي ثمورث زران ذا شوك قراصا موا توجور داكار كني جون مير دو لو موند سي اميروش الى اميروش 54 الى اميروش 2024 هكا على في لا مور ماذا لي مناس نوان ريغاردي موا بيان دون لي زيو رونسينيفو مليح اكي فوز افي افير اوكي ما تيجي واقيلا مكون وين qui vont faire vibrer. Vous êtes trop petit. Trop jeune. Comment? Tu vois les films? Tu vois les films? Quand tu as le coin, tu sauras ce que vous avez à faire. Wallah, je vais me mettre dans mes chemins. Wallah! Quand tu as le droit de mes chemins, je vais me mettre dans mes chemins. Tu vas me mettre dans mes chemins. Tu vas me mettre dans هاتي زرايد أكان هذا فهم تشوف هذا وندينا موسي فيت في ها جيرو لي ما بوزني كاين الحمد لله توجور غانيون دون ليستوار باسكو مو شفت راه مون سيرفو داكور راح تتقسم فامي روشون 90 92 93 95 راح تتقسم راح تتقسم اسمي تدو غادي الفراغ ابري دي نو غالد ما تسعود الكره جيد مقلد كان سلن سي ديجا با مال ما تسعود الكره جيد ساكن سلن سافي با كي فوزافي افير قيمت كان بوتي سي بوكو ميو بو هو دي بالترين كوم فو لي دي باركي كوم فو فما تستلعب مثلا تبض مدير كازن ها لا سير والني ثلث سيغار ديك تا كيلوت ايه وي مسيو ايه وي بالك وتشد ثرى راح تشد ما تحقر مي ما بان مساكي تشقى مي سما ونسمر تمور باش كون تكشم مزور قريب تفسوت وبليجي وجات تكشم انا رايت مثلا تو طالور باش انا نذكى هو برد هو الاروا ونتسريح غير تورا تولي صورا ونخدم مع اللايف ياك وجانا كيا بدا نسيت تشكو اسمي نبدا لابيتيسيون كنا نخوافن حق ربي غير نخوافن دي لامار ما نو دريتنين ونزرى راه ميم با لان نكتوالي غير اللايف نسال تسي غاد ديكورتيكي ذا شا خدمني الكل الحمد لله جو تولي رون سينما مازال الى هو شوف راه باسكو لان التمثال دون لي كيرك جي با لدروا مي فيندرا الجور فوز انكيتي با لو دوسي نسيني خافا فاكني قلق قارس الوناس يقي من بعيد موش يزرى كلش داك لا ماشي زعما روشي تسماني بيوني العواير امي روش سين بومبا روتار دو مون كوم اون بومبا تفض كفوسيك وتحرك غير ما تشي ضيف مانيبيولا ديك ترقى كري فاسني داكور الو راهي مثلا نبدا لابيتيسيون لو بلو نورمالمون دو موند لا ماك اوني اون تران دو فار لابيتيسيون كونتر الماك وحق ربي روح كير كي رياجي je commence vraiment à apprécier ces derniers temps leur comportement. Voilà, c'est démocratique. Je vais faire des choses. Je vais faire des choses. بوين دي هناكني الروبريت جوستيس ان بروكسينيت حاشاك ونولي شي شويه خدمه راه دي دونيتيس انتيغري دون لوغ لايف مي ماشي دينو ثنيتي انتيغرين دون لوغ لايف هو اللي روح تسين واقيلا قليل يدير اللايف نوان وزمرنا لا سيني نو هات سي تورا لا فيريتي بوركوا اد تاوين الروبريت جوستيس بارمي هو لوردر اللي فينو D'autre part, du moment qu'on attaque le Mac, pas de souci. Mais que tu aies mis des lives, jamais. Coute ça à vous. Attends, tu auras la différence entre les deux. Coute ça à vous. Tu aies mis des lives, c'est impossible. On ira quelques-unes deux fois, tu me scratches, tu as soubad. Tu seras un petit groupe, tu seras un des rux. Tu seras un des harkisme. Avec le bon, on a rappelé que moi, tu seras à vous. On est sur la
فوالا بوان لا لين ديريكت ماتنو عينني ترضى الدبلوماسيه يقول تسوي راغرو الور نبدا لا بيتيسيون نبدا ندير لي زاتاك معليش نسوس مثلا نجاتنا السروتن معليش الميولان ايزون با ريوسي نو فير فيبري وغال لو فرون دعيناني سمانه قاعده ايزون كومونسي نو زاتاكي توغال زعما تفرات قسيط الساقين ايا ثمثن تزرمي قجان دي قجان امجهد 85 سنة طفنت دي لايف الزينة سامي قجان كل يوم ننسى تيدي تكريع سوف الناس العاقلة يزمن هذه غادي يمشي كارديا 85 كون واقي حرفة في تمورت واقي ذا زامول النغوان خاص يظلم ما تقدر رضا نثني غلي الزينة سامي قجان إلا قد البض السماح فاش هو نضرب يقجان نكون وين نضرب نكون يسمح نكون يقول لي ضرب نسمح اذا نكون يديو سان الغور ولا نكون يديو سان غورنا اذا نكون ويهضر نكون يوم وين قدش نكون وين فين ترافاي وين فين بيتيسيون اي فو فو زافي في كوا فو زيت اون تران دونفوي لي فرير اون بريزون وي بيقولي لحقنا لايروبور هادي توارفز حاضر ثمان ولايات مثلا كلش وين نايد البيروث ولا بوليتيك ثم دي دير لايف لي زابريميدي ديال لومباساد عيناني ماتشي ستوفرا اون سون فو جي ريالنا فوتر جي ريالنا بيرد وتشغل غرار ثمور صغير ومن بعد سي با لا فان دو موند ان نوم الى قديم في الدين دو سون نوم توت لا جورني 18 ندير لومباساد ديال دين الرب ثم ابرا نروح نسكاوي وندير لايف في القبايل تحسب من القبايل هاكي مساكين زاين خلاص تكفى فلاس للدونيس وين دو سنه اثنين نهار ساسيف بلا ربي مثل نهار مثل ساسيف لان يا ركازن وكذا وكذا يقدش نشقول وكذا نبغى الفطن ذي ثمورتنا الور اسمي حرصن دار شي دير لايف وليا اسمي ولا نزمرنا راه صواب وقال انه يجينا راه الهضره شي قاد لا فيتاسيون عاشور الفيسبوك اكيد سالي راقمه ارجو الثاني ولا شك دو فارس مي داجي اسمي ولا انا حرص اغتن سلا فيريتي وقال انا عبد ندير لي مناس الور ميت على لوفر في مناس ما تزمر مشي طاح ما تبض مدير كازن ميت على لوفر اني في يد من ميون عجب الدار شوير باري شو يا مارسي ايه شو يا مارسي من ميون عجب الدار شوير باري استقطع على الوال لاني مدوك لنا متر بركان الزول في لك هدف ذو عيسك نعد بدو صدار رشيد اغدي احكو اسكو سي باسي تو طالع سي ميو لا يعني بدو صدار رشيد دار رشيد الزول في لك اجمع ازول في لك اجمع مارش ازول في لك مسات حمد عاشور سمحي عاشور سولد قراك ذاكو وقالو تعدي رانا فيتاسيون هناك كتجي ولا معليش اكيد تعدي غد بينات ذي واتساب ما تبغي باسكو الا كيك شوز غادير عاشور كمل واليك تسلم اكي نسلم تسلم روح بون كيس كي سيتي باسي جي روسو اون سمحي كان ذواكي ذا مجاهد ني وندني توتالور تشانت ذي الماكله مسكين تشانت كمل واليك الدراجي Bon, à Tumsen Fella, au Zrevala, j'ai reçu une invitation. Pour moi, ce qui s'était passé, on fait effectivement à Tumsen Fella, où il y a, ça l'est nié. La première question, c'est Samia. Ah non, Darashi, dis la mère, écoute, c'est de la récemment, on dit que j'aime. Ah non, Darashi, dis-moi, on interdit. Moule guest, au Zrevala, moule guest, une aide belle, اتري نعم بيرش هاي روزا غادي نقص لي الدنا ناس بيرش هو مون فران سي مون فران بون جالي ند فوزافي ان سو انك يقوم حيد يون ازرا انك تاركمض تاركمنا ند تي نابا تصحيض على الى خشيني تي لا مقرر الى قد حتى نورمالمون ديك شيني اثني حسن Là, je me rappelle pas, quelqu'un t'a insulté, ou qui a insulté, alors. Là, je vous dis qui a insulté, je me rappelle, Fouhra de Monserrat, Tsoubba, d'ailleurs, il y a un Nikini. Voilà. Bon, oui, Tina de Monserrat, Mouhra d'Allah, oui, Tina de Monserrat. C'est vrai, bon. Et oui, Tina de Monserrat, on m'a dit, on n'a pas, ou à Tlachkot, il m'a, il m'a dit, mais, الشغل هادي طيح في الميريت با لو ريسبي اه شني غازدا وكلو شارني اه
نيا سنكيني الكويدة ثمنا سنكيني ما جن بابا ناس عامل سي مون فران دابور مي تبوزي لا كيستيون زعما ما تلحق ديمالي ناس سي مون فران اي سون بار اي مون بار اون ايتي دي كومبانيون دي كراف دونك سي ديما سي مون فران اي لي ماكيست ني بو با اتر مي فران سي با فري و تيري ناس اسبانيو هاديك الزمان اول و جا جانا سمو كولو تاني دابا يقول لا شيدي هكا شيدي تاني دابا يقول لا لي تاني صغير و جينا و خدا فرا اي شاخر ماني كيني بون او با ديزا بري لا بار هكا مالا مالا دمتقا مي بدل حقا كشتيني ولا كشتيني وكنت جينات بهم لحوالي جامي بارسكو زرانتو عارفين ايه لا سمحي كان الدرجة داك سورتو ثانا ستعة تعثني ستعة تعثني اشو يدنا انك بوركي تو بالونسي لو نو البرينون دو تال بيرسون ناس بيان سي ناس ناس كومو ناس كومو جي ليفري سون نو سون برينون بوركي بور سي زامي سننت من يغد كان لي زاميني باش نحسون باللي واقي خدمنا فو كونت دو لوتر كوتي يا ونديه الدار دي نوتر مانيير الور فتقف يا هوالي وي مي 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 مالوريزمون بور بور او اي سون اسيي بار تو لي مويان باش ندرقما باش تخسرها هاك طيح راس نشا طيح راس ندير لايف نشا تي توا سون بيتي خاطر نو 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 Kini, j'ai fait le sage, mais Kini, je ne suis pas éduqué pour insulter, mais oui, il est condamné à moi. N'est-ce que trouvez-vous normal, n'est-ce pas tabou, mais c'est là, c'est la défendant ma question. Donc, c'est quoi là, en fait, il me connaît. Ouais. N'est-ce que trouvez-vous normal, est-ce que c'est pas du tourisme wagé, quand mon petit-fils universitaire, ناس كولي راه با دير لايف ناس مش حاجه تيك توك راه قرا واللي غادي لا ما كونداني امر شو تسوى خلص دار باش تعصب تيك توك شي 8 ل 7 مال 5 صباح ناج بن دينا دينا جلي سي سكوي بيان سور اي بي سوا لا في بي ان لا ناج تي بوز دي بلان داكي افيك دي بيست كونفيكسيون اي جو تي بوزري او كندا اماريان يا وي جي جي سوي ان طونك En tant que citoyen canadien, voilà, je vais déposer plainte à des caisses NWI, il est condamné. Ah, Georges, il garde l'invitation, ou là tu vas aller à l'invitation, il est. كمل كمل الدار السيدي تاخد من السعودي واه ضرب كمل العيد ماشي ديال كيني ماشي ديال كاستينو ماشي ديال كاستينو ناس الكاست اللي هاتي بري ناس ما ما بتي فيش ني با ني دوش تاع لونيفرسيتا الى بري لو Le capteur d'écran est bout de collège et bout de leçon enregistrement, mais déposé dans des instants. Regarde, déposé. Ça fait des années que je suis là-bas. Et on va c'est là. Mais quand même, il dit, je n'ai eu du nez à droite. Oui, je n'ai eu du nez à droite. Mais on a fait son bénéfice dans la haine. Là, je ne sais pas. نون كيني البروبليم باش اشكا اولي متر بركان نادر كيني ثنايد ستعتاثني سمحي لي ثنايد ميت بالونسي سون نون سون برينو بوركي ناس وما تبالونسي ابراهيم دوكا ليس زري غير شي ضرون ازري غير شي ضرون ازري غير مكود لان ازري كلش بون ناس ينتسى يدينا بلي لا بيتيسيون راكي سي تري دونجورو سا جو اون فاف مالا الوكاد لا ندير البوفوار لا كاد سلم زرا ما شدينا في لا بيتيسيون ولو مثل ديمي بردان او نقار لا بيتيسيون راكي سي تري دونجورو بور لا كابيلي كوم سا لو بوفوار الجيريا يفا كونسيديري تو لي كابيل دير برابن فوالا كومون لاناليز يخدم الور الي افيك فو تو سامبلمون باش يخدم لي زالي روتور ارثموس فوالا الخبثه اش خدمنا راه ما دير لا مال دو كونترال لو كونتر دو سكي ستيبول لينيسيتاف سيتوايان وان كومو كي لي دو توني تشينت قبل الصدق قلبنت وليو بلي كي فا ستابيليزي لا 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 لينيسيتاف سيتوايان باش تكنا ستابيليزي لا كابيلي الجيري نيني قلبنت بلي لا
طابوتي ثايث مثلا طابوتي ثو ماكسيموم ديال انايا نوين pour le respect, on croit que ça y est, ça là là, n'as pas les kiné déni qui voit, tout ça là là, bon, malish, malish, c'est ton point de vue, malish, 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 maintenant je prends la parole, c'est mon tour, oui, j'ai تنمرتيك الدار رشيد مازال دنوا الغورك سمحي الدار رشيد جست سمحي لا ربروش كي بمانفي سيدا بالمانتا نانيين تتعطاني اي راه تريد على ميراج صافيكم دين دفاي بلوندي ناز على ميراج شي مخرى اي بوركوا جو مات على ميراج اي راه تريد على ميراج ديك بعد لا حقاد نتني البيوت باش نرسل لا بيتيسيون زرنا اش خدمها اش قرات فنا كوسي تلمس اولا كاين لنا في ذا شحال يا وي كذا كاين سي لي بلو غران كريمينال كثرنا الماك اش رفع ثبورتي الماك واش انت فغرا ثبورتي وي كذا كاين وخطر وي كذا كاين زمان لا باتيرينيش نسمع انا كاينين وي كذا كاين الساح وقت البوازون هما صحاب الماك فوند عيناني قال درنا هذا مثلا وي كذا كي باب برانسيب هذه تشدا غادي تشدا اي سون باغتو اشرف كوالي متر بركان افراد نوال 10 حنطالي لان تيمونياج امبورتون هذيك في اللسن متر بركان نوال وركاكما ميرسي مون فخير Chaque fois qu'arabe, il y a des gens qui veulent récupérer cette pétition, ils ne peuvent pas la récupérer. Ils veulent récupérer l'initiative citoyenne, ils ne peuvent pas la récupérer. Un jour, j'ai dit... Excuse-moi. C'est bon, tu me l'as dit. Un jour, j'ai été contacté par des ex-maquistes. Le live existe, la preuve existe. J'ai été contacté par messager, on m'a laissé même numéro de téléphone pour prendre attache avec eux. On a discuté, ils voulaient, on m'a proposé d'intégrer l'initiative citoyenne, soi-disant qu'ils vont booster la pétition, voilà, mais ils voulaient prendre la tête de l'initiative citoyenne. Tarrah didi. Ils sont pas propres. Non, mais c'est nous n'avons pas de magasin d'électroménager pour donner des postes. Ils ont demandé des postes d'indiquer l'initiative citoyenne. Il y a des postes. Wagi Zakarro, Wagi Bradarwa, Wagi chargé des finances, Wagi chargé de l'organique. Non. Ouais. On n'est pas là pour se faire des noms. يبغوا تروح تاون ديني غير باقي تاع ضرط لاسن اكمل لان ايزون بري اتاش افيك اه سمحي كان قرب داك اون اونطون با متر بركان اي غير اتو تبورتو الفوليوم الى افون انا كاع شلا وقادي لان دي فيسبوك اقلا اون ايتا 280 دي فيسبوك ايه تبعتيها فوالا يا سمعت سيرجا كما ايوا كاع كتشلا Oui, qui me l'a voulu? C'est la même personne qui est dans le lesson. Je ne vais pas citer leur nom. Ce n'est pas pour ne pas dire leur identité. Parce que je dis, je ne cite pas leur nom. Je viens de prendre ma douche, alors je ne vais pas reprendre une deuxième pause de douche alors qu'il fait froid. Donc, c'est les mêmes personnes qui ont pris attache, ils ont tout fait. Mais ils ont tout fait. Ils voulaient me faire miroiter la lune. La canette qui chemin, n'est-ce pas?
On ne revient pas. C'est pour cela qu'il faut en dire, ouvrir. Oui, je te cache pas. Vous n'êtes qu'un par plaisir pour toi, et discute avec des amis, échanger quelque chose avec vous. Hein. Sinon, je ne vais même pas leur répondre. Ils sont inexistants. C'est vrai, ça, c'est pas notre langage. Merci, Dinia. Oui, oui, sont pas dans le langage, j'ai utilisé le même langage. Dans tous les milieux, c'est comme ça que ça se passe. Il faut utiliser le langage de l'adversaire. Ouais. Bien sûr. C'est le seul langage qu'il comprend. Ah oui, oui, bien sûr. Deuxième des choses, ce n'est pas les juristes qui sont en train de les utiliser. Ils sont en train de faire des pieds et des mains pour offrir le service comme indique. Bien sûr, bien sûr. Les services ne sont pas bêtes pour prendre des chiens. C'est même oui, beaucoup de les non-contacts. Je savais qui sont en contact. Alors c'est bon. Tout est carré, mais le voilà. C'est pour ça qu'ils ont imposé le repris de justice, parce qu'il a été imposé de là-bas, vers les lives. Ah oui, la Kouakel est tiquée vers les lives. Bien sûr, pour attaquer leurs frères. Mais non! Cette idéologie, on est contre, d'accord, contre les insultes, mais ben c'est qu'il y a droit à. Et on est qu'il y a une femme qui est en train le mec. A tchigar, elle a je mange pas de ce temps-là. Ah non, jamais de la vie. Aour tchigar, quoi, gros, mec. Oui, ils sont plus dangereux que le mec. Ils sont plus dangereux que le mec, bien sûr. Mais bien sûr, au moins le mec, il faut d'aïnani. Allez, maintenant, allez, dire. Ils sont doublement traîtres. Doublement traîtres, exactement, oui. Ils font des pieds et des mains pour être des indicateurs. Ah oui. Ils pour être des indicateurs. C'est normal, c'est ce matin, ils gagnent leur vie. C'est un parlement des cités. Oui, bien sûr, un mec en 4 dollars à la fin du mois de TikTok, si de même, boîte maintenant, c'est la lhia, la dîne Allah, ya latif. Rahta ourthim lilith, ourthim lilith, l'adhi l'akhart, l'adhi d'unith. Les moins que rien, la bassesse, c'est ça qui est, ou tu t'y es ergazim. Ergazim, tu t'y es dernière, c'est ta bassesse. Ergazim, me double. Parce que maintenant, c'est ce qu'il y a, tu vois. Ouais. Non. وسلمت ساعة شغل لا مولاش مسكيت أحليل 4 دورون تيك توك أرفرحات ولا شي صور ديال أروي ذاك ورادي دبين لي بروب العالي وكناس ندفكني صور ديال ألور ها وي ذاك نزرة تخلصنا لا تخلص كان يوم وجوا قاكري تاك ناس 2 مليون هذه السجل في دي لي ريزو سوشيو اسمي دي بوي سافر مير باي تحليل هناك ناس جماعة كاين حشد ونظاني كوليدي مالك شادي في كنا دورو يا ميرو شاور ذاك طوال اي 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 والله وحق ربي يعني بغو يخدم اسمي سا وقشش نيثورا انفورنينغ اسمي ساكنتورا خاصك النو ايدس اجي مربيا ديالي ادي حكومة وانا يصدم كان ننوغ ذا ينين اداني ادى والله اسم السورة اسيف والله عارف اسيف ديالي يحضر يزنزو القبائل الزداثي وثاث سيف قاين وينو ينو من هذا هذا يروح أبريدني تساوين الله راسي ما تفضل سيلا فاك سنترا لابر التونال هذه سقسي دي لاسيتيني فرداك لاسيتي ميت كذا هذا ها روح تردين سقسي تد انت ساشو سيخدم الشانتر ذاك اجنو اتزوزك شو القبائل الزداثي والنوا يتروان سقسي في قرابي بقمية وثن أكبر أنا قلنا يا أتزوزك شيء نير قبائل الزداثي والنوا ذاك قبل هذا لك لا ميروش C'est que le problème, il invente des choses sur des gens. Et il invente, bien sûr. C'est faux. Sans citer de nom. Les Chinois, ça s'arrête. Bien sûr. La
chanteuse mais qui va menacer. Ah, il a essayé de cadrer, man. Mais voilà que ça, les publications, il est mal. Ah, mesquin, Ah, il garde le rachet, il mac. إيه غريتني دي وكنتني شقان حبس ناسي هون عرضة تشتغر تسفوسي وما تبرد غولي متر بركان قيم يدنا عاشور إذا كيك شوزا دير أثاين دي فيسبوك نتا عاشور أول غوري الزول في الأول نزول في لك عمي روش أزولك وفي قادة دي تولين دي كيف ريما سوجيكي يعني سحيري مريح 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 أبنو غلاظة أدعى طرع شوية مي كل حاجة بمكنس فمزوان تجيب الظيم زنن دي كده قالت تجيبه لكن فغلان دا سنترنو دي القيمة دا سنترنو دي القيمة كل قدني وليد وكتقارة كتف كناس مليون عزلي غانا وليد شو يخدم وليد ميسا هذا المال سوى غاردة سوى غاردة وينا موزعكو كوريا زير دي جاد يفلو الحساب دي سيقلا جوستيسي كنا دي حايد فلو الحساب دي سوكو دي غاشي فكي تمسان تيس وحدس الدوغانا في جاك كيف عطاه الدار ما كان اما فوغيول نستعرض من اما نجيب دي اللي اكن تعال ما بديش فيني اللي كنا على الواتساب تروحوا دغورنا على الواتساب نخدم داي جروب وتجيب الغاله ويش ثلاثه ني ويش اربعه ني نضم يجيب الغاله ديال الواد يقارن هذا سيدي يخدم من فين تعال ما سيدي يخدم من المونتاج باش تخدم لي لايف في كريم لاكور لا انت على ما كريم انت اللي خدم لي مونتاج باش تتكل كريم المونتاج باش ادخم على لايف في كريم مسيد خدمنا كلش في كريم لا كره فقط انا نيده في مسيد على غور السرعه هذا يني قال انا مشيت احمد تم الزغط كان سلاق 10 عقل كان شويه ولا تسلنا راه قال لي ندير تيك توك عقلك كان شي طاف اشي ميو اشي ميو لسون لي بيزار عجبك اوكي لا لسو نورمالمون الا بيع با تسالي داك يدنا هذي الجروب اربعة الا وغيولكي استعرفت بالمجمع الديسميس لا دكتشيني لا كيلي لا وايض وبس بس شفيض اميروش اني غاستو لك شدي بغات سقمضة مكانيكي وكات صوب ذا ثمورت إنك كشخ مع سمورتني قلت ويصال صبغ ورصبغ ورتحواجا ساعه لا كونيكسيون ساعه لا كونيكسيون زري على غير يجم الصوت يجم الصوت والله يجم كمل روح يا بريشاد شاشنا قبرك اكيد سالي راك ما يا باتشوسي يا بري تهضرت كاع لحضورك ني بلي ساعات لانترديكسيون نهضر هكا قال انا ولا شوي ربعاني في كان كشينين كينين دوار تهضر في لانترديكسيون وتزريض بلي شي هكا نزرى شي زمر الدين يا با بروبليم ما تيدنا سالي ونكون رونا ريا كاشيت وراكا كملا ولي ها؟ اه؟ إذا كان لك لا صباحني يسنى سيدي هو اه داكور وزاري غارة كمل اولي كمل اولي باري لكاش ديكسيوني اكشني خم ديس كونفيونس بالك سنويض مي ما شجع هاد الحوايج ما داري ضا تي دافلا غورس فهماكي وي اكزاكتو وتخدم لا كونفيونس ديالك بخم الكونفيونس ديالك تا كان بيسك اكتي دينا خم الكونفيونس اكشني راه بلجيكي ديال لي انت لي باري قلا نو انا ريان غول معليش نو عاد تسد مود كان بلي الكونفيونس عندي سوا ما ديو حيوانك يخدع مساو لا وك ديون انديبوندون اما كان ديبوندونتيست زعما كيست قناص عمار عمرانا قبيلي لا سي ولا سدام لا هادي كوديا يقويض وش لي غير كيني يكودي وصاد وش لي قال لي جالس ارتورا مساو هذا كاين تليفون نتقصير انك ما صحا ميروش يسال انترديكسيون ناس تكوا علي مغاريس ناس يدينا راه وعلي مغارة كيني توغا ولا شي شو خدي مغارة انا يوت الحاج وخدي مغارة ندوني تاكي وقي مغارة اجونو وخدي مغارة وضعية الهاون انا تيني وخدي مغارة وتخدم مغارة القيمة كيف تقصر عكو سيجب لها سلاح قل سلاح قل انك ضراك الابراهيم يسولي الابراهيم اه تدرى اسمه وناسي زاي
تدراري سميتها سيدي داين انك يا وليد الفلان انك يا حكايه كلش منك هيد عمي روش لي دي لانديبوندونس مازال يسقرون سنا عشان اشتكاو من غرا ناس بما لا تردك شويه كي وهذه مغاره كبلاك قطع كوسي ليدا تصلح حوايج اديوين ادي هذه غورنا اديوين ناكو كتي ديناوتو من غرا ديناوتو من غرا مي قرغه كي دعمي روش تاع سي مانيك واو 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 غير نكدو حاك او نخدم غير ثقراون تقاردي دا حبيبي ويتو يا با بروبليم تو غاني تستهدر دوك ويتشاوي يا سنت باش نخدم الشك قيس ربعاني يعني اذن لغا عمران نيت كلش داكور عمران نيت كلش سي ولاكيد يا سي ولاكيد ناك احبس حذري ماني نسي هضرك ذا عمران الناس بلي مسوى راك ذا شو احكي غاس كلش يحبس التليفون اي ذيك لا يدي ني الواتساب ديني طردق ديني طردق انا نتردك شو هذا درناك في الجزيري لايف في كيس نتاع خويا اه زاري سيدي وانت كي راه ولا يون انا انت مت خبي بون منزل كي لاعب ما انك عرفتي قال نقدم زوال وي ابري بيك دني بالك وتسمنا انا دخل بفذخ دا يحبس الهضره لا يديك لا يدي ليا ميساج ني لابيل ني ميساج فوكال يحبس كل داكور ادو غادا تمسال تاكي وكاع كي تقار ماكا سلاس دي مسيو متر بركان غي سميس سلاغ غير هاد الكلام الحوايج كنا تنط تسد ميم دكشيني انك وكاع داك يكثر الماك ارقز لهادي اكن تسدو شويه هادي تسدو ثورا الماك يروحوا عنده يروح كيما راه كان ديون من مزن سان يسعى لي سيرفيس الناس ماشي يودي كلان لا نوقد يلان كونتر فرحات تاتاجو نيح فرحات دوالن لا نوقد يعكس فرحات تاتاجو نيح فرحات دوالن لا نوقد يمشي فرحات لا نوذاك يعكس فرحات لا نوقد يحمل على فرحات تاتاجو كاد يحفر فرحات دوالن لا لويزاك الفرحة تتنتشجع باسكو فرحة إنا تسيت أون لايف إنك ولاد دوكني ساعة لي سيرفيسنا صلحونا ثمورت أداويني رون سينيمو أداويني رون سينيمو أزرا شو خدم الفلان أزرا شو خدم ذا لا لويزاك مازالت إنا كاثولا سوا دي زون قارن لي زانديبوندونتيست زعما بين إثني ذي الصح مازالت لي ماكيست اضحنا الجزائر الجريانيست الدوغالين الوي كثر ما تروحوا توادي زوقار لك انت من جاي كل سيرفيس يمكن يتك واحد المغاربه وتيمارا يون قرنك بلي وكي قالت من جاك فلان وكي قال سوا دي زو تمدينا كل سيرفيس بيان سور ما تمدينا كل سيرفيس كدين في كان عند ويدي على انو كلان بور انو كلان كونتر الوي تمدون بلي لا تمدون وكالي لا كونتر تمدو وقال لك كونترانسن ألف كنوي قذني باقي كيني الخدمة ضد لا بيتيسيون شنو راح تقول كي كيني خدمي تيدنا وتيد خدمة راه الظهور على القبايل وي الظهور على القبايل كيني الظهور على الظهور على 55 هي غارة ظهري تنوذني ظهري تنوذني باسكو جبنا الطفل المونوبول ديال لا بيتيسيون اشو غارة قاتلي الزنديق باش تيري ديال لا بيتيسيون ناو كيني الظهور ضرارة وده انت رغارة فلاس نيس البعيد نيس القار ويس ضرارة اخويا ما انا كل وسام اثمت من وين سام لا فمي يعني كده قش يعني ساعه لا كابيليه ولازم كني ساعه لا فمي بس اف وين بزيت نوال غز كان حول ديسني هو كان ديسني هو هاو دي فونور انتريسون واش نسو جامي نساو لا سن باش تروحوا لا بيتيسيون كاسميتنا غريب قراص قولوا قراص ان شاء الله تسنى راه لا بيتيسيون ان شاء الله ولا شات تسمسخن شنو حوايج غير ولا سي فرح حتمهني فرحة تمهني ضد لا استراتيجي اكس دان جروب روح تصرون ديم روح تاوي ثنا ديرون سينيمو اشو نتقارن فلان اشو نتقارن فلان مو نجيب زن فلان مو نجيب فلان باش داوي لي رون سينيمو مزرن يوان ريشارشي ديت مورت دو فرنسا سيني بلاك هادي نجبدني كي ديت مورت
لان داك يدير بلجيكا لان دي فرنسا لي زاسوساسيون سوا ديزون خدمت زعما شغل ادميني زعما شغل كوكوا خدمت ايز قبيلي انا تخدم ديز قبيلي تخدم ديز الماك اضو حنا الجزائر لي زالجيريان ادو غانا فرنسا اكدينين وكيد القبايل عالم ديز القبايل لو كان دير كاد المارس دي لايروبور دي خدم لا فوتو عقلك شمات او موا كاكيتي دو لا ترونسبارون اوه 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 عميروش يتورقم تكفر الناس يتورقم يذير يتورقم ربح عاصمة يتورقم اشو غار لو وقدني لو ناس نتخمم ببليسيتي باش نغني لهم مادة مادة معي دي الزينيت اوين الوان اتبرباران دان كانت سماتورا باش نتورقم مثالا اسقار مع اللو اشو غار اشور قيم يدنا قيم يدنا اكيد يغال ووال ابرين انا عبدين ارقمتنا اي تحمد ابري اكي لا فوت كل يوم سنو بس كان كيقال سعنا الدروات دينينا اين تخميما قيمين لنا غير اوكي مشي تحمد اول وراك حكوا يا ضا شو قدر ان ولادك شو ساكين تضر هذه هذيك تواغيت ولادك لكن سلا ابر اتونجيت كوم اكزاكتومون Soyez fiers de vous, Amiroche, Maître Berkane. Pour la pétition, on doit être fiers. Parce que tellement ils ont peur, ils ne savent plus quoi faire. Alors, la seule chose qu'ils peuvent faire, c'est les insultes. C'est attaquer, menacer. Tout ça parce qu'ils ont peur. Exactement. Premièrement, la peur. Comme j'ai dit, elle a changé de camp. Deuxièmement, c'est que tellement ils n'ont pas l'habitude de travailler dans le professionnalisme, comme nous, par rapport à la pétition, par rapport au respect qu'on donne à tous les Algériens, par rapport à la franchise de notre combat, la réalité, ils n'ont pas l'habitude. Alors, je suis avocat, un cordonnier, je suis le juge, tout ça, ils vont nous faire peur avec leurs paroles d'abrutis. Non, vous ne nous faites pas peur. La seule chose qui me fait peur, c'est de ne pas arriver à كمل كان والي فدو غلا c'est quand il y a un devoir à faire dans mon pays je le fais pas la peur me fait peur c'est quand je n'arriverai pas à combattre la peur c'est quand je ne peux pas construire mon pays je n'arrive pas à me défendre c'est ça Je vais vous transmettre ce message. C'est un message de Tegmet. C'est un message réel. Je suis un combattant pour la Kabylie meilleure. Je sais d'où viennent ces abrutis qui sont en train de salir la Kabylie. Ils sont en train de dire n'importe quoi, tout simplement pour récupérer l'Enchira. C'est pour récupérer la pétition parce que à l'avance, l'Enchira, ils ont peur parce que on est en train de les dénoncer une fatation au Gadon, la Qatar. Premièrement, l'international a reparé une série de ce dos. واي أهم شيء تحمد ده ليش سمح هذا المكتب ديه الحاجة كشاوان سلها الزت أمنت نذري ذرا شا خدمة توتالور جليزي أورنجيستري
je les ai enregistrés. Regarde la manipulation qu'ils sont en train de faire. Hein. Mais la chose n'est pas ça. Tu vois, ça n'est pas ça. La brosse. لا بروسا كي غادي يدير ندي تمور تاك لينا قات كاردي تاك تاع رسلتها رسلتها يا ثمات رسلتها سلتها شنو هضرنا افو داناليزي اقلا كوطا سيدنا غادي تبعنا لايك اسلتي لور لونغاج وما خدمنا تفاقم ديريكت مولتينا دابا ربع بارجور تصورنا دي جونر كيما c'est des centaines de gouvernements étrangers, l'institution militaire, je suis là, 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 كنت مورسينا عشاك ما نساعدوش هذه الميليتار تفلت عاد نساموس ومعنا كي قرى الحل سكيدة قطن خي سيك الحراك اللي ديديزي في زنبان لا مبجيكتيف لا لقروب الإسلاميس لا لديموقراط لا لديون دي شان ديك جبان سي بوصا يغور يمي فاتي يروبريزانتو إذا ما نستعلم Il est divisé le Hirak, c'est pas le même objectif, voilà, c'est le groupe, c'est qu'il est le roi. Mais par contre, quand un peuple est organisé comme un seul homme, il n'a pas le pouvoir, il va pas avec des seuls des rares, des rares, des rares. Mais est-ce que, ben oui, il est manipulé le Hirak, il est un indique, je ne sais pas quand il est. C'est où ça allait, oui, parce que c'est que l'occasion, bah, lui, il a négocié, alors voilà, il y aura des gens. Ça veut dire, c'est comme si tu donnes la crédibilité, parce que les slogans, c'est des gestes. Et il y a un c'est pas dangereux, il est... c'est fait exprès. Hein. Cool, Charles, dangereux. Oui, il y a des démocrates, je donne un cas, des islamistes, je donne un cas, des communistes, je donne un cas, des syndicalistes, je donne un cas, mais il y a qui n'a pas réussi, c'est que mes amis ont fait une arrache, c'est que je ne sais pas le cas de l'islam. Mais c'est une arrache, par exemple. Oui, c'est moi, il est divisé déjà. Mais en tout cas, il y a d'ailleurs un cas simple exemple. Les gens, ils sont organisés, ils sont très bien, ils ont le même objectif, ils ont pas une plateforme à l'argent. Le cas, c'est le pouvoir, ils ont des gènes pour 2 millions de personnes, et quand même, le voisin a tiré une guerre civile, on sait jamais, et à la maison, il y a des négociations. Après, le bruit de Gouéoula, c'est une autre paire de manches. Mais le pouvoir, quand même, il s'avouait d'être très bon pour négocier sa plateforme. Voilà, c'est tout. Il y a une pandara. الناس قولوا الباساج سي سامبل الناس اللي قاعد يموتوا من دميدا تخلصني ولا نسى اين غنمين كاينين يسوى كطرب مليون دونك ماشي كاش كريم طابو كريم طابو دارغاز اذا هذيك مليار دو كيلومتر باسكو تاع الدات نويدي لي بوليتيشن تاع الدات نوري باسكو نو دشي كي تاع
Sidi, le peuple est organisé, il y a notre religion, il y a les temples, il y a l'opposition. Il y avait ce conflit là, maintenant on fait la carte, on prend la main, c'est comme, maintenant on était à carte, c'est ça. Mais là, c'est contre. En tout cas, chaque fois, il y a ça, tu connais un peu les enfants. Comme ça, ils vont s'organiser et négocier. Voilà, ça veut dire le peuple qui n'a, ça veut dire, voilà, le peuple de chaque nier, à vivre le Hadja et le pouvoir politique. On a une institution militaire à l'église d'accord avec le Hadja. Donc, à Arvel, à ça, le peuple, la chair, une institution militaire dans les pouvoirs. C'est le peuple opprimé qui est dans les mains. Laissez-les. Il y a des lives. La faute au peuple, là. La faute de nous, voilà. C'est forme de flas, forme de faim, de souffrir, etc. Avec l'ancien système, il y a des lives. Voilà. على مظلة فعلا دكار أنه غالة سواء أيت حمدتك مرضى وليك نعرف كيش التحول أكيد أفضل تبرد أنه غالة غورك كملا كان أولا جناز ديان روح أنا أبرد حبسة دقيقة سنمتق سيطني فرق نتس كل طول تيب طيفا وي بيان شير كجبولة تزيغ à ces abrutis-là. Nous, on a nos convictions. Nous, on ne fait pas partie des quatre saisons qui changent à chaque trimestre. Exactement. On ne fait pas partie des quatre saisons qui changent à chaque trimestre. Nous, on sait où nous sommes. Et où nous sommes. À ce moment, on a perdu des lives, mais bientôt, on va se faire voir. Bientôt, avec les conférences de presse, à ben faire le terrain, vous allez nous voir, aucune peur, nous connaissons Thierry Xavier Dessal, venez faire des salles, nous, nous sommes là, parce qu'on a Wissen, mais Wallah Eladim, vous allez regretter, et le combat, on va le gagner. C'est sûr qu'on va le gagner, nous connaissons, on est propre, nous connaissons, il y a un propre, nous connaissons. Ah oui, alors, monsieur, à qui la faute? Après, nous allons remettre Berkan. الخير في الأول أزول في الله أزول في الله غير أنا شو بقول permit de répondre à certains des live نسمح حقيهم non c'est pas juste ni non نفكي اسمي سمري قبل إنترنت راح بقى يلان والله ما شفناش تسمح حقيهم L'initiative citoyenne, c'est une initiative entreprise par des jeunes et des carambelli, la chabelli, la monde de personne pour parler en son nom. L'initiative citoyenne, c'est un principe de défendre l'unité de l'Algérie contre l'initiative contre. Toutes les organisations, les personnes. Tapotez, Delanen, ouais, nous gardons la bonne, la bonne. Vous êtes tous les bienvenus, le Kvel, et Horayen, et Djerien, ou Gad, et Grahon Sfa. Comme la Wali. Tu peux et bien sûr, Naïma Salhain, les papettes de Chisnam qui sont carnogènes. Bon, on m'a posé la question, est-ce que Naïma Salhain a signé la pétition? Ça donne des vidéos qui n'y a pas de régime, il y a des gens qui ont Très bien. Je vais vous dire que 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 je vais vous dire que
Bon, bref, tu vois, on est contre les personnes, que ce soit du Mac, du Rachat, du Naïma Salhi, de Vampa, c'est-à-dire. Et compris les collaborateurs. Compris les collaborateurs. أول غرك متر بركان جسبر كيلي لا الو وي أول غرك كيما ديزولي ديزولي سمحا جيتي اون كومونيكاسيون ديك وليد اين سد ديالي اين اي بابا اين هذا سمي ضغط دم خدام داكور جا لاي سان بروبليم لا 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 لي لون ميسيون الى قاضي الدين اجيب ديني الساكي تو سامبلومون بو ابي فوك جو دوني اون بيتيت انفورماسيون بون كوني سازرام على كل حال ويدير لي ويغي تابع بيتاتو زرينا راه اوسي سوتو جو دون انفورماسيون سو كي سي سو كي سويف لا بيتيسيون كي اي كي فون دو ترافاي ريماركابل سور لو تيرا سي كي وليد لي اون ميسيون اون سويس او كندا يا بطريبيا كاين نوبك شي زرين على كل حال ودي سيدي راك غادي تو سامبلومون اسمي دوغال اخي مي دوغال انا و جي مونترتيان افيك لي ريسبونسابل دي جون سيتي كونفوني كيل يا روندي كيل يا رونديفو اون ا باريتي لا دات سو ني لا دينيير فوا مو جافي دي زوبليغاسيون بروفيسيونيل سيت سيمين دونك جيت اوبليجي دو دونفوي وليد ا ما بلاصي ريبريزونتي لينيشاتيف سيتويان Et il vient de me dire, il a dit, là, l'entretien s'avance, il a dit merveilleusement. On a juste discuté sur les modalités à entreprendre pour faire valoir le travail in khaddam. Au Canada, normalement, c'est OK au prix des services canadiens de sécurité. Au sujet de la menace du MAC. Voilà. Il vient de m'annoncer la nouvelle, il a dit, c'est bon. Il est parti en urgence, quoi que c'est dimanche à Rorsami, ils ont tenu à le voir à Segui, je ne sais pas pourquoi, bon, je ne te cache pas, j'étais un petit peu inquiet parce qu'ils n'ont pas la place de recevoir les gens le dimanche, le week-end à Rorsami. Sûrement, il y a quelque chose qui va se passer de méchant, mais au contraire, ils étaient très très étonnés par le travail de Mekoni. Mais non, nous n'avons respecté que le canevas onusien. Le canevas à suivre, on l'a suivi, mais pour eux, ils ont demandé quelques identifications. Donc, ça me disait que je suis chez par mail. Et normalement, Walid va revenir mardi, la mercredi, en Algérie. Voilà. Ben, c'est formidable. Ça dépend de moi. Il y a des identifications de procédure. Qu'est-ce que je suis chez par mail? Il est demain, je vais les transmettre le mardi, Inch'Allah, voilà. Donc c'est une bonne chance, je te cache pas trop, je me sens à l'aise, très très à l'aise pour parler et discuter. Parce que je te cache pas, toute la journée j'étais un petit peu énervé. Parce qu'on m'a jamais, fixé un rendez-vous un week-end. والله هاردس نشكرها الحياة تنسن، نحق رب هاردس نشكرها الحياة تنسن، على سلي فيريتي. تصطفنا كوسي ديال الماست، قال له نسي لي الجون. لا ها تورا ديلونسي دوك وين نخدم هنا. اوتر شوز على كوز ولاش. دونك بزين تصرف. دونك كيسكون on est en train de dire effectivement
Si vous en avez qui vont guérir, c'est la fin d'hiver de chaud. Il y a des gens qui sont là parce que nous sommes en train d'avancer, wiki, ou maintenant, il y a des gens qui sont là. نعم اثني لور بيت هذه اللي ندير لابيتيسيون باش نديرونا تسقي جبن بلوس احنا رانا نخدمو رانا نحاربو راك تحارب هناكي دوي خاصه زدنا وظيفه زعما الزوره كاينين زاو تريد دوك انا فامور دوس اكزاكتومون مي اون سون فون كون نخدم بور نوتر بي بور نوتر بوبيلاسيون اون سون فون اكزاكتومون نو سوم اون ترين دافونسي بيرسون نو بو نو اريتي. Je dis bien personne, légalement ou illégalement. À la main de l'émouise. Ne venez à Fkoulish. Venez à Fkoulish, Kaklida. Venez à Fkoulish, Ergaz, Dixen, il n'a qu'à. Il n'a qu'à. À venir. Hamelas, n'a rien à la chansonnière de Minir. Hamelas, n'a rien à la chansonnière. Et le même gars de gay. Ha ha ha. T'as rien à la Minir, si zik, hein. اه لا ارتغني اشحال ومي تغني على شونسوني هي ذا مني هاي كيزني قريت ما قلت الروح بي من شاف هاي تلي اغني راكي اين شغل ماشكو جو بدري باسي كون بتي ميساج ما دير كيزني الدهن بس انا كيرت كورسي روكزا بون يفو اتر ايما بور اتر اونوم ديجا يسو ما با ايما بور مو ما عليش دي قجان كي فاس و كي لانش اين بتي انيشاتيف كان خاص لا قصر جمير لا لا لقد سوى اللورد ترى ترجل لي بوست فام دو ميناج غارديا خاصة شغل اللورد إن بوف ريان فير تقول لها غنسن يزدغ إلم بيان سير إن بوف ريان فير بيان سير عشو جمال ساسا وقيت قرنسن سيلو الدشي دو لاكابيلي Exactement. Dora Ahmed Awali. Yahka Rabbi. En réfléchissant bien, je préfère les autres, moi, Fandela, à la vie, à la mort, ou à la wiga, à la vie, c'est quoi, Raïg, Mdanen. At la vie, c'est à Bachvan. Eh, Bagendouz, Mika, Rabba. Bagendouz, Mika, Nidmo. Eh, Nidin Kaka. Dina, Wini, Dani, Dik, Bon Appétit. Parce que c'est la double jeu. زعما ديسكريت ما كان تروح ما رسمش بوركو تخدم مرا لي فوتو ديال اوروبا اكون ولي القبايل انا سي وقاد من الرقمات انا في ليك وندير كازنيه وتقول ثرا الرقمات سي تو دي كونفيكسيون حمر تاع مورد كش مدار تاع مورد سمح لنا هاك الو ريني في ديال غاش فوالا لا وي اش نحكي وليك مدنا حسين دا اسماعيل لا دا اسماعيل اول غول اسمعي لك ساعة ميكرو أميت من قلت روح الزول في الأول الزول أدى اسمعي لك جي باسي ويكند تريشو جي تي أتاكي بيان سور ها وي مي وسي كاجولي دوت كوتي باسكو Walid Haïf maintenant, un ancien militant, un ancien révolutionnaire, 89 ans, ils l'ont attaqué Mskin. Il a passé des périodes très difficiles. Oui, il y a des gens qui ont attaqué le Mac. Il y a des attaques de Tizgen Bev, même. Et il a des bagages, cher Nouen. On ne sait pas, il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des politiques. Comme la Walid Haïf, il y a des gens qui ont été mis en place. Il y a des gens qui ont remplacé Sciences Po. Science Po avec un niveau de CE2, il vient faire des analyses politiques et des cas. La pétition est gagnée que tu soutiens et que tu animes. Oui, t'as mais à nous que c'est Science Po. Oui, à nous que c'est Science Po. Au cas là qui est là qui est TikTok. Parce qu'elle a à mettre par quelqu'un d'une année quelque chose d'une année la pétition que tu animes. La pétition. Je soutiens la pétition Yaguinem qui travaille pour le MAC.
الحمد لله. رشيد غرانو التاكسي كتبا ماني فيك ناس il a remplacé sciences politiques. On n'a pas besoin d'avoir le bac ni une licence pour faire de la politique maintenant. Niveau CE1, pour les lettres, on met les arabes. Et on doit des analyses politiques. Et on met tout sur les pneus. Et on met tout sur les pneus. صافي نخدم لا بيتيسيون اكيل ماكا با با بخاطر نكوني اوني اون تران دو بروفي او بوفوار باللي القبائله كشي دي ماكيس ا نو بوفون فير اون بيتيسيون كونتر كيلك شوز كي نو ديبلي وي اون ا دو روا دو ريفونديكي ميور كو سكي سباس ا دو نيرسن لا بيتيسيون نو في با Elle ne revêt aucun caractère référendaire. Qu'il y ait 1000, 10 000 ou 15 000 ou 100 000 ou 1 million de signatures, pour nous, c'est une pétition. Voilà, chère, nous connaissons la famille Gomezeroui. Au métier de l'Ochoub Bata. Alors, tu fais un parrain, je n'ai pas besoin de citer des noms. Et grâce à Ogadagé, à Chakinia. L'excellent kinésien ne fait plus confiance aux gens. Parce que ils ont des paroles douces, peut-être. Oui, c'est des serpents. Mais ils ont un cœur amplement empoisonné. Ils te lancent des épines, dès lors que tu as le dos tourné. C'est des fonctionnaires. Des gens que je pensais corrects, mais qui correct, juste correct, mais qui a des néanmoins engagés ou les hadas, juste correct, mais c'est des poules mouillées. Bien sûr, 100%. Des poules mouillées à mettre quelqu'un, ces gens-là. Et qui n'est, je suis contre le max, je suis comme ça. Mais derrière, non, il t'écrase. Il t'écrase, il te pointe, il te... C'est incroyable. Tu n'as jamais confiance à ce genre de type. Oui, il a quand moi je l'ai fait exprès, quand j'ai balancé le nom et le prénom de la personne, qui les aurait arrêté de venir. Allez, roule le message bien comme il faut. Parce que mes lives t'es 20 ans, avec un gars de comment il se comporte avec les fous, avec les faux comptes. Réponse directe. À mon âge, je vais continuer à soutenir cette pétition. Tu sais être seul à le faire. Bravo, Desmaïl. Bravo. Bravo. Non, déplaise à vos chefs, à vos idées perverses ou d'aide. Bien. Voilà. Je continuerai à soutenir cette pétition parce que elle est dans la droiture. Elle est dans la droiture. Ou tu as dit bien le Hadja, ou tu as dit bien le Hadja, tu as dit bien le Hadja, il y a des menaces, il y a des menaces de mort. Il y a des gens qui sont personnellement sous forme de la photo et nous, c'est l'ami de la photo et nous, c'est l'ami de la photo et nous, إيه وإذا كنا قلنا ماشي واحد ديالك طيار وكسر ماضي اللي يا واحد من كازا لي زامي دو ملكة معطوب كي سوتيان ملكة معطوب سي دي فوايو خلينا ندوك لي فوطونا ولا فهمت يا اخي مي موا جو مي ريزيرف لو دروا ديستي اون جوستيس با سولوي كي ا بوبليي سولوي كي ا Permis la publication, celui qui a. On t'aide, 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 voilà. Voilà ce que je vais faire. Mais je n'intenterai pas de procès en Algérie, je vais l'intenter en France. Parce que le MAC travaille sous l'égide du droit français. Exactement. Ah non, j'ai enregistré le.
le live in skill là j'ai pris la capture d'écran on gagnera on connaît on gagnera autant que ça je vais partout j'écoute ce qu'ils disent je découvre des gens ils font des discours hypocrites des panisiériques des éloges des anciens militants de derrière voilà ce qu'ils font. Ah oui, bien sûr. Ils sont là pour ça. Ils sont là pour déstabiliser tout le monde et ils ont leur feuille de route à appliquer. Assuré le colonel Saint-Doc, mais sinon, je jure devant Dieu que je n'enlèverai pas cette tenue ni ne baisserai les armes jusqu'à ce qu'il y ait une démocratie dans tout le pays. Notre pétition, il parle d'un état de droit. Notre pétition, il parle de la justice sociale. Notre pétition, il parle et protège les détenus. Ils ont pas leur place derrière les barreaux. Ils ont leur place à l'université ou à l'école. Non, au travail. Voilà. Pendant tout ce week-end-là, j'ai découvert des gens auxquels j'accordais une certaine confiance. Pas la confiance maxi, mais au moins la mini. Surtout en les écoutant parler au Kaza, ou le Makaza, au Kaza, mais finalement, ce n'est que du pipeau. Et ce n'est pas au vieux singe qu'on apprend à faire la climatisation. Exactement. Nous connaissons la fadaïn. Ils sont affinés à mes roches. والله قروي وري اري تشور ديني بغا غاديني دوما انا رويتو قروي ناوي داكور د اسماعيل انا غير دار رشيد اي اون تاتر فرا شاك سوارا كاجس ندي نخدم من ديكلاراسيون شاك سوارا ندي ماسكي انا ما فغن سي تيك توك الفيسبوك ايزون بلو شوا ايزون مال تومبي On est attaqué la même chose de combat. Non, il kiné Chadinia, il kiné par la guerre une heure c'est d'Avdan. Bon, ben, j'ai déposé plainte, j'ai des justifications, l'enregistrement et le capture d'écran. J'ai plusieurs capteurs d'écran et des enregistrements de ce qui nous ont menacés. Donc, là, pour le cas de Kimbala, le Canada de Montréal. Et je jure devant Dieu que je ne baisserai jamais les bras jusqu'à l'extermination totale du maquis de Rangel. Et je n'ai peur de personne. Eh ben, bravo. Et je me battrai jusqu'à la dernière goutte de menton. Vous me dites que vous êtes vieux, il me reste toujours une force pour vous battre. Et je ne baisserai pas les bras. Croyez-moi, ce n'est pas une menace, mais c'est une promesse. Eh ben, bravo. C'est tout ce que j'ai à dire. Salut, merci. Monsieur Aït Hamad Awal Ghoraï. En tous les cas, j'ai jamais vu des crapules gagner de ma vie. Exactement. J'ai jamais vu des crapules gagner. C'est qui gagne le combat? C'est toujours l'honneur, c'est toujours la réalité, c'est toujours le courage, le combattant, celui qui combat avec franchise, avec réalité. Nous, je vais vous dire une chose, pourquoi vous n'y arriverez même pas à nous combattre parce que, une simple chose, on a suivi le chemin de nos chouhada. Gargazen, il y a des hamels, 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 il y a des tchakarafous. Il y a des tchakarafous, il y a des hamels. On a suivi le chemin de nos chouhada, c'est pour ça que, premièrement, on n'a pas peur. Deuxièmement, sans armes, on peut vous attaquer, on va vous éliminer. Avec des arguments, dans la transparence, nous connaissons quoi derrière le mouth. On sait quoi derrière le mouth, on sait quoi derrière le habas. Ah, qu'est-ce qu'on dit, le carbet. Nous connaissons qu'à mettre le barquet. Parce que notre arme,
c'est bien la pétition qui est bien chargée. Elle a plusieurs balles. Et Mère Toubou, c'est l'Oxa. Ah oui. C'est une pétition. C'est une pétition. Moi, je ne dis pas des choses à peu près. Cette pétition, elle ira très, très, très loin. Et elle a l'objectif finus et elle s'installera en Algérie. C'est fini. Et Harkin, le Mounafiqin, le Mat, Zetot, oui, c'est fini l'Algérie. L'Algérie aux Algériens qui défendent l'Algérie. Elle reviendra entre les mains de ses enfants. Ah oui. Ah oui. Un jour à l'autre. Fadoual, la rifasse ne boira, oui, c'est sûr et certain. خاطر في خبث يكون سعر السر ماشي ذا ينادي وين يني لهنا اي وي كذا قايت تشوف رينا كاك مساكيث لا العشيد تمر اتنستخدم 2000 دينار ها وي كذا نوثن صغار لا راه وي كذا ني باسكو نيثني بيان سور نيثني الديني برداني منس نخدم لي بروجي اه نو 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 جو سوي كونتر لانجوستيس سور توت لي فورم هكا جو فو دير كيلك شوز جومي دير دير لا Dénigre qui dénigre cette pétition, que celle-ci n'appartient ni au pouvoir, ni à Qaddour, ni à Issa, ni à un général, ni à un colonel, ni à un président. Bien sûr. Et cette pétition est apolitique et on n'a jamais dit que celui qui ne la signe pas est un harki comme ils le disent maintenant. عند اسماعيل اجزما اول سنه زاد من تخاش لو بوفوار اي فا سميلي بور يدي سات بيتيسيون وكذا قاسيني لا لا ميسير اريا خذ من لور ترافاي خذ من لور ترافاي انا نشق عند بلي فو با يدي لا بيتيسيون فغانا دي لين دي ماتر ابور دي فري كولابوراتور دو بوفوار نكونوا نحواج هنا وكذا غير سعد جباري حتى انا سعد جباري لا سعد جباري لا وانت تقول لهم فورماسيون كان سعد جباري كي لا سون دو سامبل سيتوان اون كوني بيرسون ما نعرف حتى واحد ما نعرف حتى واحد نكون ياك كي نكشم ذوك مزروي نكون نديبوزي نكون نكمل الخدمه لنا اون فيرا دون 20 ans ما كاينش هنا دو جول Mais ce n'est qu'à l'indépendance, et on verra dans 30 ans. Effectivement, là, nous connaissons que dans 20 ans, on aura fâché de Mousseline et le Rachid. Tu aurais servi de ta quinte brame, et tu ta quinte brame, si vous êtes dans une boîte maintenant, et tu ta quinte boîte maintenant, pour vos besoins personnels, mais nous connaissons, on ne mange pas de ce pain-là. Nous connaissons, une carte, subhan, nous allons faire. On a fait bien à 8h de 9h du matin, à 5h du matin, des live, pour gagner une enveloppe. هنا عاد لونفلوب مثلنا اوردك شمال جيبي جريتر جردي جردي افيك كارتي اي افيك جوستيس ك نو او ناتاكرون جامي سو كي نو سيني با سيت بيتيسيون تو الموند اي ليبر دو لا سيني او با بيان سور نو تريترون جامي Nous ne traiterons jamais et on s'est entendu tous comme nous sommes là. Hein? On s'est entendu que nous ne traiterons jamais de Harki comme ils le font nous signer. Les gens qui n'ont pas voulu signer, non. Sauf si la critique et s'ils sont contre. Laisse-moi faire mon travail à Rome. J'ai envie de faire cette pétition. Je la signe. Ils n'ont pas le droit, ils ont une feuille de route à respecter. Ah oui. La formule est magique. Et bref, je ne sais pas si elle est philosophique, mathématique, politique ou la haine. Vous dites que c'est un TikTok qui sert à l'analyse politique. Quelle analyse? C'est incroyable. Est-ce une politique réellement? Je n'arrive pas à faire une analyse politique. Il y a vite. Qui soit assez proche de la réalité. À chaque fois, je me trompe. Je suis en train de compte TikTok, c'est que TikTok a dit remplacement pour un. Exact, oui. Et tout fait, Marin Kine.
Il non. Allez, salut, allez, peut-être salut des gens quand même posés, sages, et que ce ne soit pas ça que je dis. Non, tu as un doux à la guerre. شو ودي قالوا ما كل خان شو ودي قالوا ما كل خان مس الحرام الكيني أمونوس مس الحرام آوي اللي مس الحرام ودي تربية رام 12 enfants tous toutes et toutes universitaires فان ولا ما مس الحرام الكيني عش فعل كوني ذاك خدمناك ني والعاري غاضي العلي غتبع الله ولا ضم كي كد بيكين هتشجعه اللي فوتو يتكشيشين وتستحين أنا Parce que c'est des amis, à Paris, كنت قرارة شاهدت جنين شوية فرع ويذاك سمع غسنا من اللبا تري ويذاك ايات مثلا نتيج سماتين او قادي تشكينا بدي رابيتيسيون دي العناية ونور تعوى ثارو كاسن تفكم الامبورتونسة تاني مرغورسن خاسر وانا كن خلصنا لا وتساوي ثارا غموس وتساوي ثارا غموس الزولة صار حجمة أول غرق كنا سينما إيدا سمعنا ثيدا سمعنا مش يتغلى الحال شحال برضان يحضر غرق من باراشوت شحال يجي يتغاضي الحال ما يمكن يتغاضي الحال ما يرقم ورقاز ما يرقم ورقاز هذا يراضي الحال وكذا كي أكيد بكر والأرسال بالحق والأرسال بالحق الصلاة أكيد بكر ورقاز يا شرك سمشن ما تروح تساقوذو ما تروح تساقوذو وانت مصاد يا وي متر بالبنس لافامينو إلا كوني تريبيا يا وي جامي كوني دو لافامين سانشو على ميك يا وي لا القدر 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 نوموا طن كومبا القدر درش كذا القدر طن كومبا ثمانية لكن ورقز يتحقي إذا في قدر كن كومباينو إنه يدور ولي الزمير أدي هضر في الليك تلا تن باسي دو ميليتان إكزامبلير أتاشي أقول لمو واحد مو زمير أرا كي ديبلوكي غا قلين دي اللايف ها فلا أكي ديبلوكي على فان دي اللايف كم لا ولي كده سمعي دا كرقز أجي والله جلويرون أمرس دا كرقز يسعى كوراجي إيه خدمت سيرفيس السنين يمكنني ماشي يعني زرع باركورينو يحضر لي كونفيرونس خدمة ويحضر يزرع لأنه يحضر لي كونفيرونس هنا إن الله يبصوا في أم وسنين تكاد خدمة تكاد قرار تكاد حضرنا كذي شكرا يوما جامي ما بايت هذا هو يجي غل الحال هو ما كان كباتي دوغال مانا زراغ شو سويق زراغ ارجعتي ايدي اول زراغ الفاميليا باقي تكرا زراغ انوي استغرب السياسة وتنحشم غار كيني دي باون انت سمعت الياس لو الناس يعني سيدي سول الحق بريدي سادي ياوي اكو خداعا ندوالي كومباتر سونز اكسبسيون فوالا باش تروح هذا تخدم هذا سيتياسيون فاروري مغبان وكقبل غارها
واش قبل غيرها سي كوم سا واش نقبلها لا On est victime de la même chose que toi. Aujourd'hui, une personne, le live, ce n'est qu'une édition de Twergum. Ça veut dire que tu dis à ma mère, à côté de ma mère, ou tu dépendras de ta mère, de ma mère, de ma mère. Moi, je commence à نكون سويرا نكون هكا لحقد عمرج الوغ ولا كنا تغير تحمل هكا هكا وزن فوالا Il a adhéré, non, il a été ça, n'importe qui, hein, mais je parle pas d'Amérus Barque, je parle de tous ceux qui ont compris le jeu Matisse, pas mal. Le jeu machiavélique, parce que de mon canimètre, c'est notre mère, c'est notre mère, c'est notre mère. Jamais, au contraire. Il ne voit aucun intérêt à travailler pour la Kabylie. Ouais. Le mère, c'est notre mère, contre l'Algérie, c'est notre mère pour la Kabylie. Mais ça, on dit la fin. Amchad démontre, les gars, Daouin, Chilim, Israël, les sionistes, c'est les Daouin. Juste pour les informer, pour une information, parce qu'ils ne peuvent pas tomber dans leur piège. D'abord, vous avez dit que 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 vous الخطبة تلو كان يتسير إذا الدرس زعبا دي شعبي وبولي نخدم الثلاثة شي تكزاك تمو لا ميم شوز إقران دقا كيسان فاكلون طروا فاكلون وقا قاد ديك شبان زعبا تكريتيكين إيتو نينة تاوان تعلو من ساقيس حصلنا وهو تتمن وقا دي لندقي اللي برينا سويلا ليست في سنين أو ندقاران ثلاثني أكون طبليجين أو نقاران مسلية ما ماشي دي دائريا ماشي دي قبير أكون تمناسين إتو إن كان عندنا شبه ربي التفال بانعاد جامل الندى ولقي عن براسل باللي خاصو السلية ما سي بقراب لستفصل على الليست شور على طرب ماتر باكان بني دي بوزيكلار فيه لاميسيون إفات طاميو nous avons dépassé même et Hatala. On peut la déposer demain, mais non, ce n'est pas le moment. On doit démasquer encore. Voilà. Vous n'êtes pas obligé, on ne vous oblige pas. Mais là, on a aussi une ligne qui a aussi dit, on a aussi dit, on a aussi dit. Ça veut dire que, oui, voilà, le salaire est mortiste. Et plus particulièrement, il y a un travailleur qui est ciblé, il est visé. Faites attention. Le coup de machin, le ticket à la gué, grâce à Yalgazen, ça a écrit de maintenant, ça a fait son sac. Ou soit, ouais, n'a pas de soi. Yalgazen, dans le monde, comme ça, on a fait, écrit de maintenant l'initiative citoyenne à gué, que je rends hommage. Donc, il appartient à tous les citoyens algériens, quel que soit sa dialecte, quelle que soit la région. Il n'y a pas de région. Nous sommes tous des Algériens, nous sommes indivisibles, c'est tout. Oui, voilà, c'est la moche, et personne n'a forcé, on ne vous a jamais forcé à la signer. Sur la RM des accusations sur nous, ne vous inquiétez pas. Nous croyons qu'on a peur de personne,
notre chemin continue, notre combat continue, et nous arriverons à la Wolverhampton Bain. Voilà, c'est que le Mac, il sera éradiqué complètement parce qu'éliminé Anirar Harken, Alkemna Douakan, Dupont de Neuillé, et par personne, je crois, et Montaigne, etc. Voilà. Là, il y a un transmetteur. Au Tamantara, on n'a jamais pensé personne, parce que j'ai entendu des vigilants, parce qu'on a tellement menacé à Kagigana, et il transforme. Vraiment, ça, c'est une initiative qui se fait. اولا زيد هنا رورنا قال من سكريني طيش نطيحها غادي اللايف نسم الشا يا هواي الشا يا هواي طيحها غاس الشا شوفي يا سي كوم سا لي زام بي سي لا ميغا دا كي فو يوتيليزي لو لونغاج ذاك كان يسني داق سانا سارتان نيفو باش تهضر دي انسان ولاش الو راكا ومازال والله ارثور ارتو لي سوا تو لي سوا دخل واخا ما غاد شغل ها كل شويه تخلصون فوالا دخل واخا ما غاد شغل سوا ما معي غير كومون دولا دخل كنا ونتخمر على اللايف كنا كنا ريشارجي طاح الصا مي افيك دي فيريتي با دو مونسونج افيك مو فوالا با ثاني ميرت الدراشيد متر بركانه كي نحبس دايا في كياس عند الحق نسان ومازال زكاس لا زكا هكا توري جول ها يا على ما على ما كنا سنينا كنا قبايل دا شو كن وي Oui, bien sûr. Je vais rebondir. Oui, ça voulait me dire. Je vais rebondir sur les propos de Smaïk, que je remercie auparavant. Merci pour ces éclaircissements. Oui, c'est vrai. Cette pétition, toute personne est libre de la signer ou de ne pas la signer. Exactement. C'est un acte individuel. C'est pas une opération officielle, c'est pas un référendum, c'est rien, c'est une action provenant d'un groupe de citoyens. Donc celui qui l'a signé, merci beaucoup. Celui qui n'a pas signé, merci beaucoup, Azifem, peut-être il va la signer une autre fois, même s'il ne la signe pas, c'est tout à fait normal. Nous avons compris que actuellement les gens sont blasés, sont désabusés, c'est pour cela qu'on doit faire un travail pour donner de la confiance à ces gens-là. Mais ceux qui ne signent pas, c'est tout à fait normal, c'est de leur droit le plus absolu. Mais ce qui n'est pas normal, c'est de dire que nous sommes contre. Celui qui est contre, ça veut dire qu'il active contre la pétition. Oui, mais c'est maintenant, ceux qui sont contre la pétition. Bien sûr. Donc, il y a de... Nous connaissons notre barcanage, je vais avoir. Il y a un hamdoulah, il y a un couvenant, la pétition. Le quel arrive à Githila, Nagar Doulet, il a atteint 20 millions de signatures. On est des bons citoyens, un Hamel Tamurthina, surtout un Hamel Latmathana, ou une soualière derrière les barreaux. Voilà, tout simplement, clair et net. Alhamdoulah, ça joue toujours en notre faveur, parce qu'on est clair. Qu'est-ce que tu as dit? Oui. La chose en deux parties. Il y a un côté, ceux qui signent et qui ne signent pas. Oui, c'est la famille qui avance, mais ceux qui sont contre, c'est ceux qui ne veulent pas dénoncer le MAC. C'est ceux qui veulent que la Kabylie soit toujours traumatisée. C'est ceux qui veulent qui veulent être des tuteurs de la Kabylie. Ça, on ne le laissera pas. Donc, tu ne peux pas être contre une initiative citoyenne. Tu ne peux pas être contre une pétition. Tu peux ne pas la signer. Ça me concerne pas. Je ne vois pas l'utilité. Oui, je suis d'accord. Mais dire des choses, essayer de tromper, parce que faire peur, dire des choses sur la pétition, t'en faire peur, fait partie du terrorisme aussi. Exactement. D'accord. Donc, le MAC, c'est la même chose. C'est la... Maître Berkane, je me rappelle, c'est la chose de l'an. Il y aura tout à l'heure, j'ai parlé de ça, je suis de l'an, je suis de l'an. C'est la chose de l'an.
Tlech, Chine, tu as balancé son nom et son prénom. Nassim Kini, il a mis ma réputation en jeu. Asnikar, la pétition à Guissa joue en faveur du pouvoir pour taxer tous les Kabyles du Mac. Mais le mettre d'ordre dans les Kabyles, mais le mettre d'ordre dans les détenus, mais le mettre soutenir les familles qui sont en train de pleurer d'être mortes de la Kabyle. Mais le mettre, Charles Luna, la Sigilève. Alors. Nous avons pris la décision ensemble de ne pas clore la pétition qui ne va pas la remettre aux instances internationales. Nous avons pris la décision de la clore bientôt, mais comme nous sommes revenus sur notre décision, donc on m'a demandé des journaux, Walid, la décision comme quoi la pétition n'est pas arrêtée. D'accord? Ben, très bien. Comme j'ai fait la demande ici, ils m'ont remis un document, donc pour le déposer, Inch'Allah. Donc, la pétition, Scout Mezalit, ça va déranger énormément de choses. Ça va bouleverser pas mal de personnes. Donc, à ce moment que ça revient, on va demander que sa pétition y ait. Du moment qu'on a suivi le chemin de Nouchou Adab, sur la pétition à Tchangiga dans 7 ans. Ouais. Et je vais dire une chose. Chaque signature, c'est un coup de pioche pour la tombe du Mac. Eh bien, la pétition, elle sera à 43 millions. Elle sera à 43 millions, même si il y a un acte qui est de procuration, il l'a fait dire, il est non bad. Le grand danger du maquis des séparatistes, c'est que la pétition, tant qu'elle n'est pas close, elle constitue un danger pour eux. Donc, on va maintenir cette pétition. Reste pour 43 000, alors je vous ai dit, même si on ne va pas clore actuellement la pétition, le travail se fait étroitement avec les instances internationales. D'ailleurs, moi, je ne veux pas parler sur ce sujet parce que la mission de Walid Tikhadem cette fois-ci, c'est à lui de nous faire un compte rendu et de le rendre public à ce médias. Mardi, il est avec Inch'Allah. Eh bien, très bien, merci, Maître Berkan. À qui la faute à Walid Kengaro? Jusqu'à demain, Mathieu, à Walid Kengaro définitif. Nawaji. Non, روح عند رشيد بيان سير ده خمي La pétition, c'est renoncée, bientôt l'accouchement. Ah, d'ailleurs, on crée le week-end. Un minute, ni. Ah, d'ailleurs, on y week-end, un minute, ni. Allez. À qui la photo, alors, Kegma? وقالت فينا قشة المس اسم ديني لابتشيونا سيد البرنسيب اوبجيكتيف كيشان دو دينانسي توت بيرسان يسي قارن بليانا هدر فيسم الله كبيري دو دينانسي توت بيرسان يدفعان
à discuter de ses amis dans la déstabilisation du pays et sur mes convictions personnelles. Je le dis haut et fort. Et j'espère que c'est le cas de tout le monde, des 45 millions d'Algériens. Donc je dirais bien, notre pétition, nous n'avons pas d'acte personnel à la fiche Mla Kabili. On est contre toute personne, dans toute association à caractère politique, à caractère névan, et du vrai, à déstabiliser le pays, à te voir, à discuter. Les diversions de l'Israël Moussagin et tu verras que tu vises les Moussagin. C'est un message que tu as au dernier sur Hagin parce que Ravi est là. Bref, c'est chiant. Voilà, c'est une dernière. Nous connaissons notre objectif, c'est de découvrir qui est derrière vous. Ah, que ça va? Nous le savons, on le sait. Mais le vrai. Que les instances internationales assiedinent haut et fort et en public. Bachar Zarani, qu'on a raté. Bachar Zarani, qu'on a raté. Un ancien du maquis du français, c'est une assemblée du maquis, c'est 250 000 euros mensuellement. Nous connaissons le droit d'être officiellement. Le droit d'être officiellement dans le pays de l'Union. Donc nous connaissons. On est contre. Et Naïm Salahé et consort. Donc toute personne qui va atteindre le Mursagi, atteindre le Shabagi, nous connaissons les comptes. Vous avez dit, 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 c'est un artiste, il passe son micro. Ah oui, bien sûr. Ah, ok, je suis là. À ton dernier mot pour ce soir. Hein. Moi, j'ai envie juste de rappeler à ces gens qui dénigrent la pétition qu'ils fassent mieux. Voilà. Dénis, c'est le dernier. Bravo. On sera derrière eux. Voilà. Voilà. T'as le merdi. Salah. Je termine. Ah. Ah, d'accord, j'ai l'entendu terminer. D'accord. Comme la Wally. Non, je termine avec deux mots. Deux mots. Advienne que pourra, cette pétition suivra son chemin. Voilà. Eh ben, c'est un merci que ça me prend. Salah, comme la Wally. Je vais te la pétition est que on est debout jusqu'à la fin. لكن هذا سدعو ذا من درني مو او انديني اغذي لعنا ينوان ارتالي ثرا ذي للايفنسن اخطر ولاش استثمر قودو الخريف ولاش قودو الخريف سي با بوسيبل الور سي ترميني نروح سنيا نجعلي ثندث مثلا ازيغ سي دي سيربون نك جو سافي سانسيرمون جو سافي والله ما بغا كان نرزغ المورال بغا و تديني بليزيور اون بليزيور ريبريز و قال انا اساسيني نعمل روشاكين و ري بغا نجبد مثلا رونا جاكونا لي بيد ديكوفري موحد و ندشوتن و كذاكي سما غاسن امان لا باتري و كذاكي ولا قد شنا راه بطل مي ذكرن سي 8 الصباح سي 9 الصباح على مدى الخمسه ذي لايف ولا داروا لي كقليا ميم با دو زار قريب فشلا ديجا Le Msakit, ils sont dans l'obligation de gagner leur pain sur le dos de leurs frères qui sont en train de souffrir à Madi Thmourth, à Madi Français dans la clandestinité. Nous croyons que nous devons le choix de la guerre. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Salam à vous, Nidam Gaz. Voilà. Salam à vous, Nidam Gaz. Bonne nuit tout le monde.